ngwaneso ho na le ntho e kgolo bophelong ba lenyalo. Wa bona momamedi bophelong ba lenyalo la hao kapa bophelong ba lerato, bophelong ba ho jola, ha o sa tsebe motheo bophelong wa ho tshwarela bophelo, kore motheo, foundation ya bophelo ko o tshwarela. Ha o sa tsebe ho tshwarela, o ske wa ferea le ngwaneno wa motho, o ske wa jola le yena, o ske wa ratana le yena, hobane ha ona yona foundation yena eo ke buang ka yona ya ho tshwarela. Ha o tsebe ho tshwarela, motho e motle bophelong ha o sa tsebe ho tshwarela, lebala. Ngwaneso moreneng, ha o tseba ho batla ho ratana le ngwana motho, o tseba ho batla ho jola le ngwana motho, o sa tsebe ho tshwarela, tlohela ngwana yeno, man, talk as a belief. Le ha o le mosadi, o itseba hore pelo ya hao ke ya phiri, o itseba hore pelo ya hao ke ya phiri, ha o tsebe ho tshwarela, tlohela ho ratana ausi, tlohela ho ratana ngwanana. Motheo mong wa bophelo, ha o le motho ya hlokang kutlwisiso, momamedi ho na le ntho e bitswang kutlwisiso bophelong. Ha o hloleha ho utlwisisa motho e mong, tlohela ho kena lenyalong kapa leratong, ke a kopa ngwaneso, hobane ha ona yona kutlwisiso, ha ona yona kutlwisiso. Ntlha e nngwe ya boraro, ha o le motho bophelong ba hao, o phela ka dipelaelo, kore ha o le motho ya belaelang, o ena kore botebo ba pelo ya hao e le botebo ba dipelaelo, e tswa tabeng ya lerato, e tswa tabeng ya hore o tla dula le motho e mong, e tswa phoma, e tswa, hobane o phela ka dipelaelo. Ntho ye nngwe le nngwe o ya e belaela, ntho ye nngwe le nngwe ho wena. Motho e tswa momamedi, e tswa hle ngwaneso man, e tswa hle, e tswa dipelaelong, e tswa hle man, e tswa. Ha o le motho ya phelang ka dipelaelo, tlohela ho utlwana le bang le ngwana motho, tlohela ho jola, tlohela hore o batle le reng ya lenyalo, e tlohele, hobane moya wa hao ha wa phumula, moya wa hao ha wa phumula. Wena ngwaneso, ke a bona o nthomelletse setshwantsho sa molekane wa hao ka moo a o shapileng ka teng, o mo fumana a ena le kgarebe. Ngwana mme, ha bophelo bo se bo le jwalo, ha bophelo bo se bo le jwalo, ho na le ntho e Modimo a e fileng motho, ho nka qeto. Ho na le ntho e kgolo eo Modimo a e fileng motho, ho nka qeto, ho nka qeto. Nakong o tla jwalo, o tla ke motho ha o nyala le ho nyala e sa le mohlankana, ha khole o tla jwalo nakong momamedi ba a ke re shebeng tabena ya tshwarelo hle. Mohlomong mo tla re thuso wena o e bua ha bonolo monna, ha o so kopane le maima, ho tshwarela fela bathong, ho na le hore ho nkge madi ka tlung, ha maponisa a kena a thothomele ha ba kopana le ngwana a bolauweng ka sehloho,
ho nkge madi ka tlung. Nna ke re ha o tseba wena o itseba hobane motho wa itseba hore ha o tsebe o tshwarela motho e mong o se ka kena majolong. E tswa majolong phoma man, phomphele man, e tswa majolong, e tswa tabeng ya ho jola le tabeng ya ho ratana, e tswa. Ha o le ntate le wena o tseba hore o ka nnete o ka katletse ntho e thata wena mona mosadi ha ka o etsetsa phoso o keke wa mo tshwarela o tlo mo kakata o tlo mmolaya o tlo mo etsa ntho e sehloho o tlo bolaya bana ba hae. Ntate wa ka kgawana le ntse o fereya bana ba batho man, ye moshemane wa ka kgawana le o fereya bana ba batho man, hobane ha ona botho ka hare ho wena, ha ona botho ka hare ho wena. Ha o tseba fela ko ntho ha o tseba hore ena ke kgone ha o kgone ho utlwisisa. Ha o ka qala wa hloka le kutlwisiso e le ka ba mosebetsing, ha o ka hloka fela hore o utlwisise batho ba bang ho fedile o tla dula o sena khotso mo bana ha ona yona kutlwisiso. Ha o sa utlwisise le hore na tjhelete o ka e beha jwang wa etsa jwang o tla dula o sena tjhelete hobane ha ona kutlwisiso ya tjhelete. Ha o sa utlwisise ho ba le ntlo hore ke lokela ho be jwale ke be le ntlo ke na le bana jwale ke na le mosadi o sa utlwisise ntlo eno hore ke tla dula hae mona ke tla o tla no dule heno mona bana ha ona yona kutlwisiso ya seo lokelang hore o se etse. Ho etsahala jwang mo re phelang teng? Ntate Thuso nna ha ke batle ho mo tshwarela molekane wa ka, ha ke batle ke phela ka sekgopi bophelong ba ka. O ne a ratana le mosadi e mong a mo fa dieta tsaka hore a di rwale. Jo a ntate o na ntse jwang basadi hai a fa mosadi eo dieta tsaka ye wana ratana le yena a utswa dieta tsaka ka tlung a di fa kgarebe ya hae. Ntate o na tseba jwang o na fereya batho ba ona botsa di-size tsa ntho tsa maoto hore wena ha ko fera tse mosadi o rwala size mang. Modimo lefeloholo ke ditsheo Jesu. Ntate o na le stoutu wa ka kang a mme ntate wa etsa jwang le wena o nka dieta tsa mosadi ya o lo di fa kgarebe. Fela mme wa ka ka dieta fela na molekane wa hao ke wa mo tshwarela a fane ka dieta tsa hao a dinka ntate a fana ka tsona kgarebe banna re a etsa mehlo jwale motho a ba nke le seeta